Uyu wo vha mushumo wa u elelwa ḽizhakanḓila ḽa ḽihoro ḽa ANC vhe vha vha muṅwe wa vharangaphanḓa vha bvumo wa dzangano ḽa vhaswa ḽa ANC. Tshanḓa tsha Phresidennde Vho David Mabuza, miraḓo ya khoro khulwane ya ANC khathihi na vharangaphanḓa vha tshigwada tsho tiwaho tsha komiti ya vhaswa ya ANC vho elelwa ḽizhakanḓila Vho Peter Mokaba nga u dalela muṱa wa munna wa vhaṋe khathihi na u yo vhea khare ya maluvha vhiḓani ḽavho. Musi vha tshi khou amba na vhaswa, Vho Mabuza vho ṋea ndaela ya uri vha shume vho ḓifunga u vusuludza ḽihoro ḽa ANC kha zwe ḽa vha ḽi zwone sa nḓila ya u elelwa mishumo ya vharangaphanḓa vho no ri siaho. The structures of the ANC Youth League. Go and build the structures of the ANC Youth League. That is a commitment that we are making here. That from here, you'll go and build those structures. And the commitment again that we're making is that in those meetings, in those branch meetings, in those conferences, no one should die. No fighting in those meetings. Vho Mabuza vho dovha hafhu vho khwaṱhisedza fhungo ḽa u vusuludza ḽihoro khathihi na u dzhiela vhukando miraḓo ya ḽihoro vhane vha khou hwelelwa milandu ya zwiito zwa vhuyaḓa. Here again to recommit ourselves that we're going to rebuild and renew our movement. We're going to get rid of all rogue elements within the movement, thugs, criminals. We are going to get rid of those people. Musi vha tshi khou edza u tshimbila nga mulenzhe wa munna wa vhaṋe Vho Peter Mokaba, vharangaphanḓa vha tshigwada tsha vhaswa tsho tiwaho tsha komiti ya ANC vha ri zwi ḓo vha u fheṱa dzina ḽa Vho Mokaba arali conference ya dzangano ḽa vhaswa ya sa vha hone. The task that we have right now is a similar task, by the way, that was given to the likes of Peter Mokaba in 1991 when they were tasked with re-establishing the Youth League in the country. We are at that moment again in 2022, and as we said when we spoke earlier on today, that we dare not fail on that task. Musi vha dzangano ḽa vhaswa ḽa ANC vha tshi khou lugisela conference ya vhaswa, vharangaphanḓa vha tshigwada tsho tiwaho tsha komiti ya ANC vha ri bono ḽavho ḽihulwane ndi u vhona vhunzhi ha vhaswa vha tshi khou khethiwa zwiduloni zwa vhurangaphanḓa.